Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass wis 9 ɣuct 2023. Cwiya s retard, nexdem retard cwiya, waḥed 45 dqayeq, nwulef ɣef 9, ass-akini ur nessaweḍ ara ad d-nɛeggi ɣef 9. Akken teẓram, lxedma nxeddem-it pour le plaisir, pour être utile. Donc, melmi nessaweḍ ad nexdem u xlaṣ. Xas yeɛni ḥemmleɣ ad bduɣ ɣef 9, nniɣ-awen-d ɣef 9, ilaq ad bduɣ ɣef 9. Mais ass-agi, exceptionnellement, yella wayen i ɣ-iɛeḍlen, ɣef wayakini ur nebda ara ɣef 9. D acu i f ara d-nawi ass-agi? Ad d-nawi surtout ɣef l'annonce i d-texdem ass-agi terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, tlata les recrues, tlata yemyuraren ijdiden i d-tewwi la JSK. Ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni ɣef beddu n le stage di Tikjda, di tamiwin ɛlayen n Ǧerǧer di lwilaya n Bwira, anda bdan, tarbaɛt n la JSK tebda un stage dinna ara idumen arma d ass n 18 n waggur-akini n ɣuct. Donc ad nebdu imahat dɣa ɣef le stage-akini, voilà la photo, gar les photos i d-tessufeɣ la JSK, nnan-d belli bdan leqdic dinna, bdan les entraînements, la première séance d'entraînement di le complexe n Tikjda. Akken teẓram, il y a un complexe touristique dinna, donc bdan dans un esprit excellent, esprit de groupe, akka, ɛla ḥsab akka t-id-tewwi la communication n la JSK, la page Instagram n la JSK. Donc bdan leqdic dihina i la saison i d-iteddun, ara yebdun ass n 15 akked 16 cutamber, septembre, ara yebdu le championnat. Voilà, ttheggin, bien sûr, c'est le stage, c'est les entraînements, c'est l'organisation, la réorganisation, les libérations, les recrutements, et cetera. Donc, gar-asen yella le stage-akini, umbeɛd ad d-yili wayeḍ di tama n Tunes, ad nuɣal ɣur-s asmi ara d-yaweḍ, asmi ara d-izid, ad s-nsemmi Buzid. Voilà, neɣ asmi ara d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal. Voilà d acu ara d-nini. Ma tura ad d-nuɣal ɣer les recrutements. Akken teẓram, la JSK trekruti-d déjà, trekruti-d Mɛemmri, Raḥmani, Berkan, Fayek, Ben Dawed akked Muxtar. Setta imyuraren trekruti-ten-id uqbel ass-akini, terna-d wis sebɛa, wis sebɛa d waki i d-tettwalim dakini, la septième recrue. Donc, wakini, c'est un défenseur, Abdelhamid Dris, yesɛa 21 iseggasen, c'est un international, yettiki di les U23, donc yesɛa niveau d lɛali-t, donc yestenya i 5 snin i d-iteddun di la JSK. C'est un long bail, akken qqaren, yestenyan, yerza-d di Magra. Donc di Magra i t-id-wwin wemyurar-akini, Abdelhamid Idris. Sin ɣer-s, tewwi-d diɣenni la JSK wis tmanya, la huitième recrue, d yiwen, c'est un international gabonais, U23 toujours, hein. Ula d wakini meẓẓi, yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is. Qqaren-as Edlin Randy Essang Matuti. Bla ccek, nekkni ad s-nessawal kan Matuti, ayen nniḍen akk, ayen nniḍen akk ad t-nemḥu, bac ad ɣ-yishil ad d-nini kan Matuti direct, ulac akk ayen, Edlin Randy Essang Matuti. Ad necfu kan nekkni akked Leqbayel, nḥemmel direct ad nruḥ ar lmufid. Donc lmufid, surtout ma yettawi-d les buts, ad s-ttɛeggiḍen i stade, Matuti, Matuti, Matuti. Ma yettawi-d les buts d lɛali. Donc, Matete yesɛa 20 iseggasen di leɛmer-is, c'est un international gabonais U23, donc ula d netta yestenya yiwen n leɛqed n 4 snin, 4 snin. Ur neẓri acu ɣef yestenya akka 4 ans, balak c'est un investissement, ẓran ad yuɣal akka aseggas ɛamayen, ad yuɣal ad yetturar mliḥ, imahat ad t-zzenzen, ad d-awin une plus-value, surtout ma zzenzen-t ɣer tmura n berra. C'est ça, hein, akka i xeddment tura les équipes. Sin ɣer-s, wis tesɛa i d-recruti la JSK, wakini d Fouad Zegrar, yesɛa 21 iseggasen, ula d netta c'est un international tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer. Donc, netta yerza-d, ula d netta yestenya 4 snin di la JSK, yerza-d di Celɣum Lɛid. Ila Celɣum Lɛid, akken teẓram, ila Celɣum Lɛid, nettat iṣubben aseggas-akini ɣer la Ligue 2, malheureusement, d yiwet n terbaɛt tamezwarut iṣubben ɣer la Ligue 2, akken teẓram. Donc, netta yesɛa 21 iseggasen, c'est un gardien de but, un gardien de but n Celɣum Lɛid, tewwi-t-id la JSK, testenya-yas le contrat, leɛqed n 4 snin. Voilà d acu i d-yeffɣen ass-akini di terbaɛt n la JSK, ifi nezmer ad d-nawi. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam s ttawil n Viber, ur ẓriɣ ara, niqal ixṣer-iyi le Viber, ma mazal-it yexṣer, mi tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, d acu ken-id-ṭṭfeɣ kan s tilifun, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad ken-id-nesɛeddi, ad d-tinim d acu i tettwalim, ṛṛay-nwen ɣef les recrutements akini i texdem la JSK, est-ce que d lɛali-ten neɣ xaṭi? Asawaḍ ɣur-wen, bien sûr, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Ad d-smektiɣ kan, donc, les recrues yellan uqbel d Mɛemmri, Raḥmani, Berkan, Fayek, Ben Dawed akked Muxtar. Tura tessaweḍ akka la JSK, tesɛa imyuran i d-tewwi, d acu tserreḥ i wiyiḍ, wid mi tserreḥ d wikini, wid i iruḥen di la JSK, ad nɛi ismawen-nsen: Watara Muḥemmed Lamin, Yuba Uqasi, Lyas Ben Yusef, Ɛebderreḥman Mijadel, Muḥemmed Gemrud, Yasin Gnina, Ṭaleḥ Fataḥ, Yasin Sidi Ṣaleḥ, Redwan Zerdum, Ɛlili Mustafa, Sabri Craytiya, Nawfel Uld Ḥemmu, Ɛarfi Ḥudayfa. Wikini tserreḥ-asen, bien sûr, donc dayen, ruḥen i la JSK, llan wid imahat amer ten-ǧǧan axir, zemren quand même, d-nebder kan Uqasi, Uqasi akken yebɣu yili lḥal, c'est un enfant du club, dakini, d acu, i zzher-is, iruḥ kan di la JSK, yufa-d amkan di Maṣer, di yiwet terbaɛt n Maṣer, anda ad yettemlil d Ḥemrun, dinna xas yeɛni nesla belli Ḥemrun, Ṛezqi Ḥemrun, netta nesla belli imahat ad ineqqel ar yiwet terbaɛt n Lɛiraq i t-id-iṭelben, tefka idrimen imeqqranen bac ad tawi yiwet terbaɛt n Lɛiraq, donc yezmer lḥal ad iruḥ ar dinna, ɛla ḥsab akken d-ffɣen isallen non confirmés, heddren akkagi belli imahat Ṛezqi Ḥemrun ad iruḥ ɣer Lɛiraq, teddumandi-t-id yiwet terbaɛt dinna. Ma d Uqasi, netta ad iruḥ, dayen yewweḍ ɣer tmurt n Maṣer, anda yettheggi dinna d terbaɛt-ines tajdidt, di, ncallah ad yerbeḥ fell-as, quand même, d aqcic tmurt-nneɣ, n Friḥa, voilà, nettsellim fell-as, ncallah ad t-iwefeq Rebbi akken yebɣu yili lḥal, voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, nniɣ-awen asawaḍ ɣur-wen. Diɣenni ad d-nawi imahat ɣef wid iwumi rnan, ɛawden-asen neɣ prolongin-ten, neɣ ɛawden-asen les contrats. Voilà, ma tebɣam ad d-nawi, ad ten-id-nesmekti kan, puisque tuqim neqqim-d nekkni l'information, c'est comme ça. L'information, ad d-tawiḍ ayen yellan d ajdid ass-akini, u ad d-tesmektiḍ ayen yellan iḍelli, axaṭer yezmer lḥal llan wid izeglen ayenni. Donc, ad d-nawi wid iruḥen, wid les prolongés d wikini. I tettwalim dakini, contrat renouvelé neɣ prolongé, Buɛaliya, ayma 2026, Suyad, ayma 2025, Neccaṭ, ayma 2028, Ḥadid, alamma 2028, Buxencuc, ayma 2025, Buḥkak, ayma 2025, Geṭṭal, ayma 2025. Mazal llan wiyiḍ, d acu, ur d-iban ara le statut-nsen, melmi d-yella kra fell-asen, bien sûr, ad t-id-nawi, rien d'officiel, la lhedra, anda mxalafen, llan wid iṭelben ad ttwaxellṣen akk le contrat-nsen, zemren ad ruḥen ɣer la CNRL bac ad ḍelben leḥquq-nsen, yezmer lḥal ad kecmen deg uɣeblan, le paiement akini. Voilà d acu ara d-nini, la page n la JSK, la page n Facebook, mazal ur d-teqqil ara, akken d-nwala, zgelli ur nwala ara teqqel-d, mais ad nvérifier une dernière fois, imahat tuɣal-d. Deg imir ar tura, yezmer lḥal ad tt-id-rren, mazal-itt, mazal-itt ar tura, la page officielle la JSK ur d-teqqil ara. Mazal tella la page Instagram, donc akka i t-id-tettxebbir la JSK, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ le lien ad tissinem, d wakini, instagram.com jskkabylie.officiel/ neɣ barre, d wakini i d la page Instagram n la JSK, d akini i d-tawi la JSK isallen-is pour le moment. Donc, voilà d acu ara d-nini ass-akini ɣef temsalt-akini. Voilà, ma tebɣam, ur ẓriɣ ara dɣa anta d les pages, la page n la JSK Instagram, fkan-d akka une petite vidéo d tamecṭuḥt, mais vraiment rran d tamecṭuḥt ur wamit ara. Xedmen-d yiwet la vidéo, ha-tt-a amek la dimension-ines, ur ẓriɣ ara d acu i sen-yeḍran, c'est un problème technique. Ha-tt-a, surfet-iyi, ha-tt-a la dimension-ines 492, vraiment ulac akk deg-s. Ha-tt-a, mais quand même, ad nseyyi ad awen-tt-id-nesɛeddi amek i tt-id-xedmen. Il y a un problème, c'est un problème technique i d-xedmen, i d-yellan, voilà. Surfet-iyi, ɣef les entraînements dihin ay Tigejda. Xedmen-d une dimension 492, d tamecṭuḥt akk ya la vidéo i d-xedmen, la dimension i d-xedmen, smeɣreɣ-tt-id nekki akka ciṭuḥ. Voilà, ur ẓriɣ ara ma tleḥḥu, voilà, tleḥḥu. Donc, le compte Instagram de la JSK, akka tettwalim, ttheggin iman-nsen dihina. Voilà, ur ẓriɣ ara, nseyyi ad neqqim rrif-nsen. Hata compte Instagram, ad seyyiɣ ad t-id-ssaliɣ. Surfet-iyi, il y a des choses techniques. Bien sûr, il faut ad t-id-nessali. Ad t-id-nessali, surfet-iyi dqiqa kan, bac ad d-twalim le lien. Voilà. Umbeɛd ad nessali l'image akkenni. Tugi ad d-tali. Tugi ad d-tali, ur ẓriɣ ara acuɣef akka. Da, acuɣef tugi ad d-tali? Ah, tagi d l'image-inu. Ur ẓriɣ ara acuɣef, surfet-iyi kan dqiqa. Ad tt-id-nqeɛɛed. Tugi. Tugi, tugi. Zeɛma d la souris, neɣ qu'est-ce qui fait ça? Qu'est-ce qui fait ça? Neɣ le logiciel. Ah, tura. Neɣ wayen ijinin. Surfet-iyi. Voilà. Voilà, une bonne ambiance i d-tettbin la JSK, i l'entraînement-agi i txeddem dinna di Tigejda. Voilà, ɛla ḥsab akka i t-id-xedmen di la page officielle Instagram la JSK i d-tettwalim akka dinna. Ma tebɣam ad d-twalim le lien la page. Voilà, le lien la page www.instagram.com JS Kabylie officiel. Voilà, tettwalim l'ambiance amek i tettɛedday, ttheggin, tarbaɛt n la JSK tettheggi, bien sûr, i le championnat i d-itteddun. Est-ce que le championnat ad turar kra la JSK neɣ xaṭi? Ur neẓri ara comment ça va se passer. Bien sûr, il n'y a pas une grande ambition. Yeɛni, honnêtement, imi ara nsel les déclarations, les responsables de la JSK, il n'y a pas une grande ambition. Am wakken ur ttkilen ara ɣef yimyuraren i sɛan bac ad leɛben le titre, par exemple. Donc, on sent belli les déclarations, c'est l'ambition, elle est à la baisse, hein. Yeɛni, axir ur ssemɣaren ara, ɛla ḥsab-nsen, ad ak-inin ad nawi le titre, on va jouer le titre, et cetera, et cetera. I lweqt ideg imahat ad uɣalen deg iɣeblan nniḍen. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Ass-akini, c'est vrai, mi ara twaliḍ kra n trebbuyaɛ, comme Lmuludya n Lezzayer, tettawi-d les anciens internationaux n la JSK, Mbulḥi akked winnat diɣenni ifi xellṣen amelyar u 700 waqila i ccher, anda ara d-ddunt 200 melyun i tettak la JSK i les joueurs. Donc, c'est un vrai, d ass-is ad d-yili un débat ɣef temsal-akini deg winnat, ad d-yili le débat ɣef leḥwayeǧ-akini, ixaṭer tarbaɛt ara d-yawin amyurar ad t-id-tawi s umelyar u 700 i ccher. Qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire presque 2 milliards, ça veut dire 24 milliards, 20 milliards i netta kan deg useggas. Mebla tura wiyiḍ, nesla Mbulḥi waqila, netta fkan-as 500 melyun neɣ 800 melyun, ruḥ tura keččini, tarbaɛt ara ixedmen akka, u mbeɛd imahat ur tessawa ara le titre. Mbeɛd idrimen akini, amek, normalement tinvestiḍ idrimen bac ad d-trebḥeḍ. Balak c'est mieux la manière i xeddment kra n trebbuyaɛ comme le PAC, et cetera. Ad tinvesti dans des joueurs jeunes, umbeɛd ad ten-tezzenz, ad d-terbeḥ une plus-value lɛali, surtout ma tufa-yasen-id imekwan i les clubs européens, ad d-terbeḥ s la formation i ten-tforma akkenni. Il y a des clauses qui imposent i les clubs ad d-yettak idrimen, ad d-terbeḥ. Mi ticki ara d-tawiḍ ijewwer en retraite, yetteddu ɣer la retraite, c'est-à-dire dayen ad yeḥbes, d acu ara d-trebḥeḍ deg-s? Ma yella ur tewwiḍ ara un titre, ulac acu ara d-trebḥeḍ deg-s. Donc c'est un joueur, balak kan ad iɛiwen i la formation les jeunes nniḍen, mais c'est tout, hein. Donc voilà d acu ara d-nini. Le reste, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen a wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ. Azekka, normalement, azekka, il y a des événements culturels iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Normalement, slazekka, ass n lǧemɛa, yella usensi wis sin deg uẓru n Ṭhur, i d-tettwalim akka ar deffir-i, d yiwet gar tudrin At Ɛdellah neɣ taddart nniḍen, Zubga. D yiwet deg-sent ara ixedmen l'événement akini, les trois premiers vendredis n waggur n ɣuct, yiwet taddart, lǧemɛa-yaki, lǧemɛa nniḍen, lǧemɛa nniḍen, tlata, kul taddart ad theggi i lǧemɛa, yiwet n lǧemɛa. Umbeɛd, c'est l'occasion, leḥḥun-d ar dinna, rezzun-d, donc les visiteurs ttruḥun di tamiwin yemxalafen, rziɣ ar dinna, ufiɣ des matricules, ttruḥun-d ula d Tlemsan. Ad ruḥen ar dinna, ad ẓuren, ad ččen seksu, ad ḥewsen, ad ten-id-iwet ubeḥri n wedrar, semmeḍ lḥal dinna, ad swen aman n wedrar, tella yiwet n teɛwint dinna akked ubaṣan i ukessar-nni, c'est formidable, hein, aẓru n Ṭhur. Mi yebɛed, yebɛed, diɣen transport, attention, ilaq ur tettɛeṭṭileḍ ara aṭas, ilaq ad d-tuɣaleḍ, axaṭer ma teddiḍ deg Ferɛun, ma d dinna, imi ara d-tuɣaleḍ, ilaq ad tɛasseḍ mliḥ wid wara d-tedduḍ. Ma ulac, ad tḥeṣleḍ. Cfiɣ nekk ruḥeɣ dinna xedmeɣ des reportages i Berbère Télévision, imir qedceɣ yid-s akka ciṭuḥ. Bac uqleɣ-d ula d yiwen ukamyun imi xedmeɣ le stop, ddiɣ-d deg-s, voilà. Et encore, akamyun-nni d tasefsart, yenna-d la pression, les freins txuṣ, neṭṭef aɛebbuḍ-nneɣ, d ikeddaren, d akeddar abrid rrif ukeddar yella. Donc, faites attention, ttḥadarwet iman-nwen. Donc, yella wayakini, donc, aẓru n Ṭhur, voilà, d yiwen l'événement gar les événements i d-itteddun. L'événement diɣenni i d-itteddun azekka, ad tebdu tmeɣra n lfeṭṭa, tazrigt tis 17, ad tebdu deg At Yenni, ayamma d ass n 19 ɣuct, donc deg uɣerbaz alemmas Lɛerbi Mezzani, dinna ara d-tili tmeɣra-yakini, azekka ara tebdu tmeɣra n lfeṭṭa deg At Yenni. Ma tebɣam ad terzum, c'est l'occasion. Ad teẓrem azekka, ad tebdu s lfolklor akkit, ad ilin iḍebbalen bla ccek, ad yili ccna, aṭas n leḥwayeǧ ara yilin, plus des expositions mbeɛd, umbeɛd lbiɛ u cra n lfeṭṭa, dinna tzemrem ad d-tawim un prix un peu acceptable par rapport à les boutiques anda nniḍen, c'est l'occasion, anda wid ixeddmen lḥirfa-yagi n lfeṭṭa diɣenni, c'est l'occasion znuzuyen un maximum de produits, kul mi ara xedmen tazrigt-agi neɣ une édition, donc la 17e édition n lfeṭṭa. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Voilà. Tibexsisin ɣlayit, ɣlayit tbexsisin, ɣlayit tbexsisin useggas-akini, acuɣef? Ay axaṭer ur xeddmen ara imdanen tineqlin-nsen, ttmaten, ttruḥunt, aṭas n yigran negren-d complètement, nekni, nekk personnellement, nesɛa igran zik, akken ur ten-nneqc ara, negrent. Pratiquement ruḥent akk tnuqlin, anda ara d-tawiḍ tibexsisin, akken i teḍra akkit i yimdanen, umbeɛd ixuṣ lexrif, ixuṣ lexrif, yettaweḍ arma d 100 000 dakini di ssuq, marché couvert daki i temdint n Tizi Uzzu, yettaweḍ arma d 100 000. D acu, rnan-as kra diɣenni. Ttwaliɣ, par exemple, nekkni dakini, imi ara d-yawi lexrif lɛali yiwen, llan wid yettɛassan, llan wid yettɛassan, ad d-yaweḍ kan ad s-kksen deg ufus-is, ad s-inin ad t-naɣ, dayen, ad t-aɣen, umbeɛd xas netta yebɣa ad t-yezzenz avec un prix acceptable, ad s-nini 40 000, 50 000 i lkilu, winna ad s-t-ikkes deg ufus-is, ad t-isdukkel, ad yesɛu le monopole, ad t-iznuzu. Llan kra d spécialistes deg wayakini, umbeɛd ssulin-as à l'extrême, umbeɛd tiswiɛin ixeṣṣer-asen, yettɣima akkenni, ma ssawḍen 100, 110, 120, ruḥ tura keččini war t-yaɣen, ulac war t-yaɣen, xas ɛziz lexrif, mais c'est trop cher. Trop cher yeqqel lexrif dakini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu. Rnu-yas diɣenni, xas yeɛni akermus aseggas-akini yeqwa, akermus di tama-s yeqwa, niqal ikcem-d ɣlay, 30, 35 000 i lkilu, taggara ifuk tura, atan yettnuz 10 000, 15 000, voilà, yernu yeqwa akken qqaren, kker-d a wi mmuten ad teččeḍ. Tellement yeqwa ukermus, ttekksen-d, ttawin-d, znuzuyen dakini, donc di marché couvert, tzemrem ad d-terzum, ad d-taɣem akermus, ma tebɣam ad teččem akermus. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, d aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Uqbel kan ad nruḥ ad d-smektiɣ kra n, ad d-fkeɣ kan les horaires des trains ar Lezzayer, dakini di Tizi Uzzu vers Alger, d wikini. Ḥemmleɣ quand même ad ten-id-awiɣ wikini. Ar zdat ad d-nettawi un peu plus leḥwayeǧ d'utilité publique, les annonces d'utilité publique, ad tent-id-nettawi bac ad tent-twalim. Voilà, le train amezwaru yettruḥun ar Lezzayer, dakini ɣur-neɣ, di la gare n Buhinun, iqelleɛ ɣef 5:52 ddqayeq. C'est un train direct, yettruḥ alamma d Laɣa directement. Wis sin yettruḥ ɣef 6:47 ddqayeq. Wakini la gare n Buhinun, attention, hein. La gare n Buhinun, donc la gare imi qqaren multimodale, dihina, voilà, rrif l'autoroute. Voilà, donc s wacu i s-ara nfak, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, merci i wid i d-iqqimen yid-neɣ. Ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, on est là au service de l'information. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.